Panyabak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Anita Hizon, at Senior Choir. Safe travel, Jay Hizon. Special intention, Joy and Rose Tolentino and family, kapayapan, pilatan ning Russia and Ukraine. Ditz and Lita David and family, Brenda and Ingrid Manaloto. Birthday thanksgiving da di Father Jesus Layug Jr., Teodoro Sampang, Father John Zenon Tulio. Speedy recovery, Chismel Dealca. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lerna Panganoran, Lina Bonus, Noel Immaculata, at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Sr., Jose, Erlinda, Domingo Jr., Roberto, death anniversary, Visitacion, Tomas, Lazara, Pablo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Maximino, Mary Ann, Ligaya, Renato, Joselito, Javier Senior, Crisanto, Inocencia, Jose, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu. Anting mikakapatad, bantang karapat-dapat ganap kareting banal a misteryo, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang Dios a makibalu king sablang lihim at manakit king bage bayu pa mapalyari, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sulu ning yatu, ing sulung babie-bie, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magligtas karing manalig keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud, pagmulan ning sablang kanuanan, saupan mu keng lumipat ibat king matua ming pamibie-bie king kasalanan, painturu king bayung bie ning grasya. Isadya mu ke sana para king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Atin kanitang lalaking manuknangan king Babilonia, ausan dang Joaquim. Mekapakiasawa ya king metung a babaing milagyung Susana, a anak nang Hilkia. Malagu ya i Susana, makitakut ya at gagalang king Ginu. Mayap lang tau ding pengari na, at peparagul de i Susana agpang king batas nang Moises. I Joaquim, ing asawa na, bandi ya. Makapadurut ya ing bale na king malualas a hardin, at karin la maralas mitatagpu at mipupulung ding Judio, uling maragul ing panalawe ra keya. Iting pibale-bale nang Joaquim, ya ing meging opisina ra ding aduang hues ning balen. At karin la pupunta ring tau, neng atin lang piamanuan keng husgadu. Kanitang banuang ita la mitulduan hues deting aduang tau. Ila ring amanuan ning Ginu, inyang sinabi na, "Mika dewakan king Babilonia." Uli ring makatuang mitulduang hues, uling e la tapat king karelang katungkulan. Mamako la reng tau neng oras maugtu, at kanita ne man mamasyal i Susana king hardin ning keyang asawa. Aldo-aldo reting aduang hues, akakit deng mamasyal i Susana king hardin, at mikalub la keya. Mikaluku iting kapagnasan da kang Susana, at kelingwan da no ing pamanalangin, ampo ning katungkulan da antimong hues. Misan kabang manenaya lang masanting a pamikatagun, i Susana antimo ing meging kaugalian na, dinatang ya king hardin, kambe ring aduang dalawang abe na. Malisaan kanita, inya bisa yang mandilu karin king hardin. Alang aliwang tau karin nune mu ring aduang hues a manyilip keya. Nganang Susana karing adua nang abe, "Kuanan yu itang pabanglu ampong larung olibo, at isara ye ing pasbul, ban makapandilu ku." Inyang meko no ring abe, linwal la ring aduang hues, at pintalan de i Susana. Ngara keya, "Makasara la ring pasbul at alang manakit kekatamu. Sabik kaming makisiping keka. Paintulut mu sana ing buri mi. Nung tanggi ka, ipalto mi a patutuanan mi king ukuman, king makitagpu ka king metung a kayanakan, inya pepalakuan mu ring abe mu." Mengisnawa yang saldak i Susana at ngana, "Gipit ku nukarin ku man magbili. Nung paintulut ku ing buri yu, magdusa kung kamatayan. Nung e ku paintulut, gipitan yu na ku man. Dapot inarigu na king lub ku, ing e ku paintulut iting aduan yu. Mas buri ku pang gipitan yu ku, kesa king mikasala ku king Dios." Kanita, kinulisak yang masikan i Susana, dapot kinulisak la naman ding aduang hues laban keya. Milayi ya ing metung karing hues at biklat ne ing pasbul. Inyang dimdam ding kasaup king bale ing gulisakan king hardin, memalagwa lang linub king pasbul, katalindikan ning hardin, ban lawan nung nanu ing milyari kang Susana. Selita ring aduang hues ing gewa rang istorya laban kang Susana. Inya mebigla la ring kasaup king bale king karelang dimdam, uling balu ra e na daptan Susana ing makanyan a bage. Itang kabukasan, inyang makatipun no ring tau king bale nang Joaquim, ing asawa nang Susana, dinatang la ring aduang hues. Makasadya la king marawak dang planung miyatulan yang mate i Susana. King daramdaman ding sabla, ngarang minye utus, ausan ye i Susana, ing anak nang Hilkia at asawa nang Joaquim. Dinatang ya i Susana kambe ring keyang pengari, ding anak na at kamag-anak. Menangis la ring pamilya na at pati na ring sablang atyu karin. Kanita, tinalakad la ring aduang hues at timpak da ring gamat da king buntuk nang Susana at bisyag ing sasandali ra laban kang Susana. Kikyak ya i Susana at makalawe banua, uling manalig ya king Ginu king kabubusalan ning keyang pusu. Ngara ring hues, "Lalakad kami kanita king hardin." Inyang ing babaing iti linub yang kambe ring aduang babaing abe na. Sera ne ing pasbul ning hardin, at kaybat, pepalakwan no ring abe na. E melambat linwal ya ing metung a kayanakan a lalaki ketang pisalikutan na, at ya ampon i Susana migkera lang misiping. Atyu kami kanita king metung nang suluk ning hardin, at inyang ikit mi ing marawak na daraptan da, lepitan mi la. Ikit mi la king aktu, dapot e mi ya ikwang arakap ing lalaki, uling mas masikan ya kekami. Memulayi ya, biklat ne ing pasbul at tinakas ya. Ikwa mi yang arakap ing babaing iti, at kitnan mi ya nung ninu itang lalaking ita. Dapot e ne buring sabian kekami, tutung-tutu ing sasabian mi kekayu. Meniwala la ring taung atyu karin, uling pikabaluan la reting hues bilang pamuntuk at hues ning balen. Inya inatulan deng kamatayan i Susana. Uli nita, menangis yang e munanu i Susana at ngana, "O Dios a alang angga, a mikabalu king sablang lihim, at manakit king bage bayu pa mapalyari, balu mu king e tutu iti sasandali ra reting hues laban kanaku. Ngeni mate ku king kasalanan a e ku depatan." Dimdam ning Ginu ing panalangin nang Susana. Inyang daralan na re ketang lugal nung nu re paten. King tayad ning Dios, migsalita yang masikan ing metung a kayanakan a lalaking mipalagyuan Daniel. Ngana, "E ku bisang mikapakibatan king atul yung kamatayan kaniting babai." Linawe re ngan at ngarang kintang, "Nanu ing buri mung sabian?" Minglumutad ya karela i Daniel at ngana, "Kabalen kung Israelita, tune na kayu waring mangmang, inya inatulan yeng kamatayan iting babai, a e yu pa mu ginawang pamanyasat at pamanimbang king katutuan. Kailangan ulitan ing pamaglitis, uling alang bitasang katutuan king sinabi ra deting aduang saksing hues." Memalagwa lang migbalik ding tau. Ngara ding manimuna kang Daniel, "Me keni, makiluklukan ka kekami, at anti na ning mipagkaluban kang kabiasnan a kalupa ring karing makatua. Saupan mu keng matul king karampatan a paralan kaniting pisasabian." Nganang Daniel, "Pikawan ya yu la reng aduang hues a ren, at siyasatan ku lang liwas-liwas. Inyang apakuani na ro." Inaus neng Daniel ing metung at ngana keya, "Matuang talapanyapat marawak, ding mismung kasalanan a kekang depat karing mengalabasan a panaun, ilang dinakap keka. E la makatuliran ding kayatulan a pepabal mu. Uling ding alang kasalanan, ilang perusan mu, at ding mikasala, ilang pepawalan mung sala. E na wari sinabi ning Dios, e ye atulan kamatayan ing taung alang kasalanan at mayap a tau? Ngeni, nung tune pin ikit mu ing bibintang mu laban king babaing iti, sabian mung tutu, nukarin lalamdutung mu la ikit king aktu?" Pekibat no, "King lalam ning dutung a mastik." Nganang Daniel, "A karin, makataya ngeni ing bie mu kapamilatan ning pakibat mu. Uling pisyag na na ning Dios karing anghel na ing atul para keka at mapidua ka." Dinaut de ding hues at kaybat inawad neng Daniel king idala re keya ing aliwa pang hues. Inyang atyu ne, nganang Daniel keya, "Ika anak na kang Canaan, e na ka anak Juda. Mebihag ka king legua ning babai, at melinglang king marawak nang nasa ning kekang laman. Balu mi na ngeni nung nanu ing pamanyapat mu karing kebabaynan ning Israel. Pematakbutan mu la ban apanusigan mu ing nasa mu. Dapot ing metung karing kebabaynan ning Juda, e na ayamyam ing panusigan na ka. Sabian mu ing tutu, nukarin lalamdutung mu la ikit king aktu ing babaing ini at ing kalaguyu na?" Nganang mekibat, "Lalam ning dutung a ensina." Nganang Daniel, "A karin, makataya ing bie mu uling malaram ka naman. Manaya ne ing anghel ning Dios kambe ning keyang tabak, ban pamirasuan no kang mangalati." Uli niti, kinulisak lang masikan ding sablang taung atyu karin, at pinuri re't pepasalamatan ing Dios a magligtas karetang manalig keya. Tekap do ring aduang hues. Uli nang Daniel, mipatunayan lang malaram king mismung amanung pepalwal da king asbuk da. Depat ding tau, itang depat ding hues karela, inatulan dong kamatayan, agpang king adua ning batas nang Moises. Inya king aldo mu ring ito, miligtas ya king kamatayan ing taung alang kasalanan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Agyang karing libis a papanganib karing ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ing kakung katambayan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung karin aku papagpainawan, at king makapasno danuman karin aku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug ku't tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku no manubalang uling ika ing kakung katambayan. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit ding kasalan ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Pawang ing kayapan at lugud, itang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Painggulut kayu karing kekong kasalanan, uling ing pamag-ari ning Dios malapit na. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu migsalita i Jesus karing tau, ngana, Aku ing sulu na ning yatu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ngara ding Pariseo, Ika mu ing patutu tungkul king sarili mu, e tutu ing sasabian mu. Pekibat nang Jesus, Agyang aku ing patutu tungkul king sarili ku, ing pamipatutu ku katutuan, uling balu ku nung nu ku menibat at nung nu ku munta. Dapot e yu balu nung nu ku menibat at nung nu ku munta. Mamatul kayu agpang king pamanatul tau. Dapot aku, ala kung atulan ninuman. Agyang munye kung kayatulan, ing atul ku katutuan. Uling e mu akung dili ing mamatul, nune aku at ing Ibpang mitubud kanaku. Makasulat king kekayung kautusan, king matanggap bilang katutuan ing pamipatutu ding adua katau. Patutu ku tungkul king sarili ku, at ing Ibpang mitubud kanaku, patutu ya naman tungkul kanaku. Inya kitang da, Nu ya karin ing Ibpa mu? Mekibat i Jesus, E yu ku balu, ni e ye balu ing Ibpa ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa ku. Sinabi na lang Jesus deting amanu king lugal a pibaldugan ain kabang tuturu ya king templu. Dapot alang dinakap kang Jesus, uling e pa dinatang ing oras na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Naalala ko po ang isang istorya ng tatlong estudyante sa ating first reading, yung magandang istorya ni Susana, no? Na siya'y pinaratangan ng panlalalaki, parang ganun, ng dalawang huwes. Ginawan siya ng istorya na hindi naman totoo, no? At sinentensyan siyang kamatayan dahil nga sa ginawang istorya laban kay Susana na nakikiluguyo daw siya sa isang lalaki. Yan ang ginawang istorya ng dalawang huwes. Na mayroong tatlong estudyante na nagbulakbol bago pumasok sa school. Lalo na mayroon silang test sa araw na yon. Nagbulakbol lang sila. At nung papasok na sila, siyempre dahil late sila sa school, pinag-usapan nila na kaya sila na-late kasi naplatan sila. Naplatan yung sinakyan nilang sasakyan. Kaya yun. Pumunta na ng school, at doon nga, sa harap ng kanilang teacher, sabi, "Naplatan po kami, sir." Sabi niya, "Ah, ganun ba? Sige." Ang ginawa ng teacher, pinaghihiwa-hiwalay yung tatlong estudyante at kinausap. Sabi niya, "Talaga bang naplatan kayo?" Sabi na sa first student. "Opo." "Apat yung gulong ng sasakyan. Alin ba doon ang naplatan? Naplat? Yung sa kaliwa na tabi ng driver, sa kanan, sa huli na kaliwa o kanan?" Sabi ng munang estudyante, "Sa driver po. Sa bandang driver po yung naplatan." "Ah, ganun ba? O, sige, sige." Tinawag na naman yung isang estudyante. "Talaga bang naplatan kayo?" "Opo, naplatan po kami." "Sige. Alin ba dun sa mga gulong ang naplatan? Apat yung gulong. Driver ba? Sa bandang kanan? Sa huli na kaliwa o kanan?" "Sa huli po, sir, bandang kanan." Sabi ng, tinawag uli yung pangatlo. "Oh, talaga bang naplatan kayo?" "Opo, sir, naplatan kami." "Oh, sa alin ba nun ang gulong ang naplatan? Yung sa unahan na dalawa o sa bandang huli?" "Yung pong nasa hulihan, bandang kaliwa." At hindi nagkatugma-tugma ang kanilang sinabi. Kasi naman, gawa-gawa lang ang kanilang istoryang naplatan sila, isang kasinungalingan. Kasi pag ikaw ay nagsinungaling, like it or not, keng Kapampangan, matukal ka rin. Na mahuhuli ka rin, no? Kasi hindi naman totoo, no? Kaya sabi ko nga po na naalala ko yung istorya niyan dito sa ating unang pagbasa. Kasi ganun ang nangyari. Yung dalawang huwes, dahil lang may pagnanasa dito kay Susana, na habang ito'y naliligo dun sa batis yata yun, sa hardin, na ginawan siya ng istorya na kesyo nakikaligo siya, mayroong lalaki doon na hindi naman totoo. No, kaya buti na lang si Daniel, isang matuwid na propeta, no? At siyang lumitis sa dalawang huwes kung talagang totoo ang sinasabi nila. No, kundi kamatayan ang sentensya kay Susana sa kanilang pagtataksil sa kanyang asawa, o bilang isang Hudyo, no? Pinaghiwalayan din ni Daniel yung dalawang huwes kasi silang gumawa ng istorya, eh. O, sabi niya, "O, sige, kung totoo yung istorya mo," sabi niya sa huwes, sabi ni Daniel sa huwes, "Saan bang puno sila nagtagpo?" Sabi niya. "Alin ba dun sa mga puno doon sila nagkalaguyo?" Itong, sabi ng isang huwes, "Sa mastic tree po, yung puno ng mastiko," sabi niya. "Ah, sige, sige. Mamamatay ka na niyan," sabi ni Daniel, "sa ginagawa mong pagsisinungaling na yan," sabi niya. At umalis siya. Yung namang isang huwes, "O, anong puno ba sila nagkakalaguyo?" Ang sabi niya, "Sa puno po ng ensina," sabi niya. Ayan. "Lagot kayo," sabi niya. "Kayo ang mamamatay sa inyong kasinungalingan." No? At ito nga po yung dalawang huwes, no? Dahil gawa-gawa lang istorya, hindi magkapareho, magkatugma ang mga facts nila, no? No? Kaya ito po si Daniel, eh, ang ganda ng halimbawa nito na si Daniel dito, eh, nagpumilit pa rin makita yung katotohanan. Hindi naniwala sa mga istorya nitong dalawang huwes. Na hinalughog pa rin at sinigurado na ang puno't dulo ng istorya sa nangyari kay Susana. At dahil dito, ayan, naligtas si Susana sa nakaumang na kamatayan. Kung hindi, pinatay ang walang kasalanan. No? At yung mga salarin ng mga huwes, sila ang naligtas. No? Gayong silang may kasalanan kasi pinagnasaan nila si Susana, na hindi naman bumigay si Susana sa kanilang request. No? At sa atin po, ganyan, ito rin ang hamon sa atin ng pagbasa, no? Sa atin rin, tayo rin, eh, halughugin natin ang katotohanan, wag lang tayong magpani-paniwala. Sa ngayoy, ang dami mga fake news at mga gawa-gawang istorya. Yun nga pong ebanghelyo natin, sinasabi, si Jesus ang ilaw na tumatanglaw sa kadiliman ng ating buhay. Pag susundan natin siya, ibig sabihin, ang katotohanan ang siyang ating tatahakin. No? At panahon po ngayon ng eleksyon, ito, dapat ipakita natin bilang mga Kristiyano na tayo tumatahak sa landas ng katotohanan, sa landas ng Panginoon. Ang dami po ngayon sa mga kandidato, kung minsan para lang pagandahin ang kanyang pangalan, gumagawa sila ng fake stories tungkol sa kanilang nagawa, hindi naman pala totoo. No? Yung iba naman, ginagawan sila ng fake stories na kasinungalingan, na kesyo ganyan ang ginawa, masama ang ginawa. No? So, kailangan po, eh, matuto tayong maghimay, magsuri, bulatlatin ang mga istorya. Wag lang tayong kagad ka maniniwala. Kasi bilang mga Kristiyano, dapat ang dala natin ay ang katotohanan. Ang pagsunod natin sa Panginoon ay dapat landas na tungo sa katotohanan. Yan ang pagsunod sa Panginoon. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at manalangin. Manalangin tayo sa Panginoon na siya mismo ang umaakay sa atin tungo sa katotohanan ng buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka." Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing Santa Iglesia, binaya sanang makilalang kayagum nang Kristo, ba neng apakilala ing Dios karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing sablang tatang ding pamilya, maging larawan no sana at wangis ning kekatang Ibpang atsu banua, ban keta ding karelang anak, abalu re ing Dios kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing liligaligan da pauli ning mayap dang pamibie-bie, ibili ra sana ing sabla rang kapanaligan king Dios a migligtas karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para kekatang ngan, ing kekatang beluan king Dios, ala sanang patugut miraragdagan, kapamilatan ning susulang dang pamamie pansin king ing binyag gewa na katang mabie templu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, itubud me ing kekang Espiritu, ban ituru na keng makakilala kang Kristo, at kapamilatan nang Kristo, akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ngening daratang keng kambe ning tula, ban pagmasusyan ing misteryo ning Eukaristia, adaun mi la sana keka ring pusung mipadalisayan king pamagpenitensya ning katawan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang sibling mie, lalu na ning talasuyu mung i Among Felicito, kambe nang Maximino, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus, a mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, a atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Anti pung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadya tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ning mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning grasya ring kekang sakramento, lalu mi sanang tapat atokyan i Kristo at miras kami king ligaya ning kayang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At paalala lang po, bukas umaga po yung misa natin, no, first Tuesday. Okay. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o metang luguran ning Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw. Maraming salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nong susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.